Hello guys, pung kaham jotono taisa hai no hai lamsogani ketal video yango hingke ani ma thepung tangha tono tini thepung salai na yango hingke tabuk tangha koi khuk tongoi konorok nukhna mo hingke already hele paikha roni hingke tebo already bagi tongmani bagoi tebo khugoi tongko system nango khugnani ma hingkai thaipung heleboi tongo taisa hai no hai thaipung moisung satnai tini bo ni bago engke chung to parani borok asuk moi tongo mane pai cha ula sa hingkai chung nuk tong hana romia rok bo tamoi song kai tini bo tamoi song jotno local moi tukung mang no songoi tongo thepung jangkai medicine sara abo no jotno sai manna hingkai romdi town ro tong hingkai se chung wangma moi tung pai cha ni chung para bo hingkai ta moi tukung rok obab koroi je sapono khaku chai tung mano hingkai aboni bo no komo hasini kanti nok no nukna mo sujang kai kanti nok hingkai mong hingkai ta ma moi kutung heleboi tongo tini thepung moite hingkai ang to salor kote mane video rok banok nani te time mangala kabuang nok ni jodi thangkang kang te video rok banok manglak time tongla kamon mo kana ang phungon je mamsak blog amon mo kana blog hasuk mane nok ni mangui tongo ang বাইরে থাকাং te khaya mane khaina bono abahai khaina no motong ka khaina ne systematic mili amon bang khaya hingkai ama hayeng tongo hingkai norok nang ulla roko try khainai phunuknani bagai বাইরে rok ni nobo hingkai nok ni toni yawi বাইরে rok ni phunuknani bagai try khainai asa kayo buskang ni din roko try khainai norok nang বাইরে rok ni phunuknani bagai hingkai nai tongni norok ani video no pura paya sak tamni bagai hingkai norok ni saput bai sang tini 1k phana kana ni na jaw 1k kana phana sete mojomo nangko bo joto norok ni ashirwad bai se 1k kana ni kaya joto kiso hingkai amo hai no guys tabo hingke mairum jongnani bagai ang eko bosta thaisa nahar ka naidi sikla phan busu phan tong konorok nukhna mo kintu sini nei yango pura mairum se sangka hingkai tabo bailing tokha oro hingkai mairum danani mo pura full tongmon si pai thangka hingkai tabo mo hingkai mairum jogya khana aro danai ang first time tini mairum jognai tini life ni first time mairum jokmani belai no super hit ungjaka belai no tongthoka belai no interesting ungjaka tamni bagai life ni first time se mairum jokoi tongka belai no abo tongthok mani kok tabo hingke ice cream sanani bagai boron hinnaharka haipano totra kusugoi tongo haipano ang ice cream sanani musungani bagai kaisa sai managra sinai ang ke kulfi nakha hingke ani dol hingke bini bagai hingke dut molai bong hingke endul hai selanai thok hingke amoni bagai bono dut molai sarikha haipano ang bono tini phunuglak norok no olni video rogo bobai malai ke ang phunuknai guys tabo hingkai ice cream kaya saina kana kulfi mole bo bisingo das daliana বাইরে simisi deri sui konai ni kom ekdom kom likha jukoi tongkhon masakha tungmani bagai belai tabo hingke ang bazaro sopai kai tam pajanai tong norok nukhna mo tabo pura last bazaro sopai mani eko norok nukhna ko ang tam pajanai tong nai na di borok sikrai ka joto bazar pai ek nogo thanglai ka kutung ni bagai borok koroi kha hingke ang eko mo 500 gram na khagangla tabo hingke tomato nanai tomato bo 500 gram tlangnai hingke nadi borok bo jotono dojak nogo thanani bagoi hingke guys tini ni video oro no pailai sinai।